everyone. Maingod ko sa inyong tanan. Magatod kami sa ayan guys. Magatod kami guys. Then narigid ko diri guys. Yato na mo sa New Corellia. Si Dudong. Kanang kain mo. Kaway. Dili. Makita mo ani sa video. Pagbulit ya Dudong. Ayan guys. Among ihatod sa New Corellia si Dudong Lionel. Updated lang ako guys, and bye bye, God bless, I love you all. Mwah!